Arkadaşlar ben Mahmut'tan Atbakar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Başlayalım. Hadi ya. Reklam çıkıyor. Tamam he. Şimdi bizim ayı pençemiz var. Onu alalım. Şunu yukarı. Hayır. Neyse. Gerek yoktu. Of. Kim ayı pençesi ister? Birilerini öldürmeliyim. Oo, keçi. Haydi öldürelim. Keçi bizi öldüremez. Ne verdi ki keçi? Bu ne ya? Bir bakayım keçi ne verdi acaba? Keçi bana tüy verdi. Keçi tüy. Sonunda atı buldum. Dünya varmış. Atlar. Bir at. Biliyorum. 3 tane veriyor. Birisini öldürdüm mü 3 tane veriyor galiba. Seni seviyorlar mı? Yok bir şey yok belki. Şu anda konuşan benim kuzenim. Altı tane oldu. Ayı inek sesi çıkartıyor. Vay. Yok ya da ayı çıkar. Ayı ile ayının savaşı. Bakın benim de pençem var. Gel bir fırına git gelelim hadi. İkimiz mi? Nereye gelsin yoksa? Yok. Nerede? Sen önce ne gidersin fırına? Gel. Gidelim de bir tişörtten üstten getir. Niye ki? Güveç getirecek amca yerde de ekmek getirdi. Üstten bir şey getirsin ama tişört. Şimdi gidelim. Bozuk yok mu? Bu video o zaman burada bitirin. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye.